Pnawn da. Pnawn da. Helo, sut o'i ti? Ie, dwi'n iawn, diolch. Ti? Iawn, diolch. Helo Eli, mae'n really nice cael ti yma a nice cwrdd â ti. Siamai Aaron. Siamai, Judith, ti'n iawn, diolch. Ie, siamai mynd. Felly, mae'n cyffroes iawn bod gyda ti pnawn yma. Felly, Judith Musker Turner di enw fi, a dwi'n edrych ymlaen yn fawr iawn a cael sgwrs gyda ti pnawn yma fel rhan o cyfres Cefn Llwyfan a'i Steddfod yr Urdd mewn partneriaeth gyda Dysgu Cymraeg a Celfyddydau Rhyngwladol Cymru. Felly, dwi'n swyddog datblygu yn Celfyddydau Rhyngwladol Cymru, a dwi yma dwi wedi bod yn gweithio yn y Celfyddydau trwy'r Gymraeg ac yn ddwyieithog am 4 mlynedd, ond dwi wedi dysgu'r iaith, nes i ddysgu'r iaith yn yr ysgol uwchradd. A ni'n mynd i bod yn siarad gyda cwpl o ddysgwyr gwahanol dros y cyfres am eu profiadau nhw o gweithio yn y Celfyddydau trwy'r Gymraeg. Felly, Alanna, really nice bod yma gyda ti. Wyt ti eisiau deud tipyn bach am dy gefndir di? Be wnaeth dod ti i Gymru? Yeah, sure. So dwi'n dod o'r Alban yn wreiddiol, a dwi wedi bod yn Nghaerdydd ers blwyddyn diwetha, mis Mehefin. A cyn hynny, ro'n i'n byw yn Llundain. Ystyriais i yno am 7 mlynedd. Dwi wedi dysgu Cymraeg ar-lein dros y blwyddyn diwetha, a cyn hynny defnyddiais i Duolingo just ar yr app, just bach o hwyl. Mae fy mhartner yn dod o Gymru yn wreiddiol, ac so dechreuais i ddysgu achos dwi'n tipyn busneslyd a eisiau gwybod beth mae e ac ei deulu yn dweud. Gyda'n gilydd. Gwych, rheswm da iawn am ddysgu. Pa dim. A chwarae teg am ddysgu trwy Duolingo ac ar-lein. Felly, yn dy wers ar-lein, wyt ti'n cael sgyrsiau gyda pobl eraill? So mae 10 o bobl sy'n yn fy nosbarth, ac 2 diwtor gyda ni, a dyn ni'n cael llawer o gyfle, there we go, i siarad gyda'n gilydd, weithiau dyn ni'n cael pwnc i siarad am, ac weithiau dyn ni'n just siarad am ei bywydau ni. Hwyl iawn. Gwych. Achos symudais i rhwng yn ystod y pandemig, doedd dim lot o gyfle i gwrdd â phobl yn fy ardal a phobl yr un oedran a fi. I don't know if that's right, but yeah, you know what I mean. Felly, roedd y cwrs yn helpu fi i gwrdd â phobl yn Nghymru ac sy'n dysgu Cymraeg hefyd. Roedd hynny yn anhygoel just i wneud ffrindiau yn ystod pandemic, which is just, rhywbeth pwysig iawn i wneud, dwi'n meddwl. A dweud tipyn bach wrth fi am dy yrfa di a dy swydd. Ti'n chwarae'r basŵn? Basŵn a'r contrabasŵn, tipyn bach niche, ond someone's got to do it. So dwi wedi dechrau ar y clarinet pan o'n i'n 5 neu 6, ond pan o'n i'n 15 oed, dwi'n meddwl, dechreuais i canu'r basŵn. Well, canu, it's chwarae to start with, really, isn't it? Ond nawr, dwi'n mor hapus, dwi'n llawrydd a just chwarae gyda llawer o gerddorfeydd dros y wlad a'r byd. Dwi wedi teithio llawer gyda nhw hefyd. Dwi'n hoff iawn o opera, dwi'n dwlu ar opera, just
tipyn bach hidden o dan y stage, a just, dwi'n dwlu ar chwarae opera. Ond, roedd gen i gyfle i chwarae gyda Symffonia Cymru, chwaraeon ni Tosca gyda Bryn Terfel yn Dubai, cwpl o blwyddyn yn ôl. Roedd hynny'n ffantastig, anhygoel iawn. Ac mae Bryn yn, just dyn mor da i weithio gyda. He's such a character. Amazing. Gwych. Ac wyt ti'n cael cyfle i ddefnyddio'r iaith yn dy swydd o gwbl? Dim eto, really, i fod yn onest, dim eto. Ond mae gen i gol fach i defnyddio fe pan dwi'n dysgu pobl. Achos dwi'n dwlu ar dysgu cerddoriaeth ar hyn o bryd, dim ond ar-lein, ond gobeithio, dyn ni'n gallu cwrdd pobl yn eu tîn nhw yn y dyfodol. Ond dwi eisiau i ddysgu bobl cerddoriaeth yn y Gymraeg. Achos, ac efallai dysgu'r iaith hefyd, achos dwi'n dwlu ar ddysgu pobl, felly efallai bydd hynny yn opsiwn arall i fi hefyd. Gwych. Wel, dwi'n meddwl bod e'n rili bwysig bod plant yn cael y cyfle i ddysgu offerynnau trwy'r Gymraeg, fel bod yn rhywbeth sy'n dod yn naturiol yn rhan o'i profiad o'r celfyddydau wedyn. Felly bysa hynny'n wych. Dwi'n cytuno yn hollol. A o'n i'n mynd i ofyn i ti, gan bod ti'n dod o'r Alban a wedi dysgu Cymraeg, oedd unrhyw cysylltiad gyda ti gyda'r Gaeleg yr Alban? Nes ti cael unrhyw profiad o ddysgu'r iaith honno? Na, dim really. Doedd dim cyfle i fi i ddysgu yr iaith pan o'n i'n yn yr ysgol. Roedd fy ysgol tipyn bach wahanol, achos, just ysgol bach iawn, gyda dim ond 300 o bobl yn yr holl ysgol. Ac, roedd yn hyn yr ysgol just focused ar Almaeneg a Ffrangeg, really. Dim ond y ddau ohonyn nhw, dim Gaeleg, dim byd fel na, really. Ond, nawr dwi wedi dysgu tipyn o Gymraeg. Dwi eisiau teimlo'r, I don't know how to describe it, but just teimlo'r connection gyda'r Alban dwi'n cael gyda Cymru nawr. Achos it's just, little looking glass into y diwylliant. Dwi ddim yn cael fe gyda'r Alban. Mae'n rhan rili bwysig o dy hunaniaeth, yndi. A mae iaith yn darparu'r cysylltiad na. Wel, mae'n adeg gwych iawn o ran cysylltiadau rhwng Cymru a'r Alban. Yn gwyl Celtic Connections yn Glasgow, fel rhan o'r oil na, sy'n gwyl cerddoriaeth Celtaidd mawr sy'n digwydd ym mis Ionawr. Mae yna holi'r diwyddiant cerddoriaeth o'r enw Showcase Scotland, a blwyddyn nesaf bydd Cymru y partner rhyngwladol ar gyfer yr oil, felly bydd yna cyfleoedd i artistiaid o Gymru i arddangos yn yr oil, ac bydd yna ffocws mawr ar iaith hefyd, oherwydd mae 2022 yn mynd i fod yn dechrau degawd ieithoedd brodorol UNESCO, sy'n gyfle i ddathlu a cefnogi ieithoedd brodorol ar draws y byd. Felly, mae'n adeg pwysig i adeiladu'r cysylltiadau yna rhwng Cymru a'r Alban ac ein ieithoedd ni. Felly, o'n i'n mynd i ofyn i ti hefyd, oedd na unrhyw heriau o ran ddysgu'r Cymraeg? Be oedd y prif peth oedd yn heriol? Sorry, dwi ddim yn gwybod. Challenging.
Diolch. Wel, dwi ddim yn gwybod sut i dweud hynny yn Gymraeg, but rhai o'r letters, like, just ar y dechrau, what is going on? Ond nawr, just gyda llawer o ymarfer a grando ac, like, just trio I dwi'n just trio I immerse fy hunan yn yr iaith. Felly dwi'n gwrando ar y radio, gwylio pethau ar y teledu yn Gymraeg, a mae hynny'n bwysig iawn, dwi'n meddwl. Ac, so roedd hynny yn anodd iawn, ac y treigladau, oh my god, A dwi ddim wedi cwrdd gyda unrhyw un sy'n hoffi treigladau o gwbl, ond nawr dwi'n dechrau I teimlo fel dwi'n gallu spot pan dwi wedi colli un a just mae'n dod. Bod, mae rhaid I ti wneud camgymeriadau I ddysgu. Yn sicr. Unrhyw beth. Ond dwi'n meddwl, mewn unrhyw pwnc, mae'n mor bwysig I wneud camgymeriadau. Mae hwnna'r un ffordd ti'n dysgu. Ydy. Dwi'n cytuno'n llwyr. Wel, yn gyntaf, does dim angen poeni gormod am cywerdeb iaith mewn rhai cyd-destunau o ran jyst gallu siarad a cyfathrebu gyda pobl. Mae'n jyst bwysig bod pawb yn teimlo'n cyfforddus I fynegu ei hun yn y peth pwysig yndi. A mae rhaid I fi ddeud, nes I ddechrau dysgu, nes I tipyn bach Gymraeg yn yr ysgol gynradd, ond roedd prif iaith yr ysgol yn Saesneg. Felly nes I ddim dechrau dysgu yn iawn tan o'n I yn y ysgol uwchradd. Ac felly mae hynny wedi bod sbel yn ôl, ond dwi'n dal yn teimlo, a dwi'n trigol, ond dwi dal yn teimlo fy hun yn just yn feddwl tipyn bach fwy am pethau fel treigladau neu rhai agweddau o gramadeg. Dwi'n just yn teimlo y pellter na yn fy men pan dwi'n fwy ymwybodol o be dwi'n ceisio deud weithiau. Felly dwi'n cyd-deimlo gyda ti am hynny. Ond stwff fel treigladau yn, such a small bit o'r iaith. Mae pawb yn deall beth ti'n dweud os ti'n colli un treiglad mewn brawddeg. Mae pawb yn deall. So, y peth pwysig I wneud camgymeriadau, ond just trio I siarad, yn bendant, gwych. Os ti gan bod ti wedi symud I Gymru yn ystod y pandemig, falle does dim llawer o cyfle wedi bod I ti profi'r celfyddydau yng Nghymru trwy'r Gymraeg. Yn anffodus. Oes pethau penodol ti'n edrych ymlaen at gallu mynd I weld neu cymryd rhan yn ni pan mae pethau yn ail agor yn y dyfodol? Wel, just I gwrdd â phobl. Mae'n swnio'n silly, ond just gwrdd â phobl sy'n siarad a just mynd i'r siopau gyda mwy nag un person arall yn y siop. And just, dwi'n lwcus, dwi'n byw mewn ardal sy'n quite Welsh, yr iaith yn yno, yma, definitely. Felly dwi'n gallu mynd tu fas a chlywed pobl yn siarad Cymraeg. Ond, dwi just eisiau mynd I weld y cerddorfeydd, achos yn Nghaerdydd, mae'n, boble. Ac, dwi'n edrych ymlaen I chwarae mewn cerddorfeydd eto. Dwi weld eisiau hynny, so much, cymaint. Edrych ymlaen yn iawn I gael y gyfle I wneud hynny eto. A bydd rhaid I ti fynd i'r Eisteddfod yr Urdd
ar Eisteddfod Genedlaethol. Wyt ti wedi bod o blaen? Unwaith, pan roedden yn Nghaerdydd cwpl o blwyddyn yn ôl. Ond, dwi eisiau mynd i Eisteddfod mewn, cae, in a field, tipyn bach mwy fel Highland Games, dwi'n meddwl. Dwi wedi, kind of bit more in the mud. Yeah. Just cael profiad almost go iawn. Dwi ddim eisiau dweud hynny, ond dwi eisiau, yn fy nosbarth diwetha, dwi'n meddwl, roedden ni'n just siarad am trefnu taith i fynd i'r Eisteddfod nesaf pan do'n ni'n gallu. Felly, gobeithio dyn ni'n mynd mewn grŵp, actually, cwrdd ar tro cyntaf ac mynd i'r Eisteddfod. Syniad da. Wel, bydd yn ddiddorol iawn i weld sut mae fe'n cymharu gyda'r Highland Games. Fi'n gwybod mae'n hyn wahanol iawn, ond dyma fy mhrofiad gyda pethau fel yna. Just tipyn bach o overlap, ond wahanol iawn ar yr un pryd. Cyffrous iawn. Wel, felly, mae wedi bod mor neis siarad gyda ti. Beth am un cwestiwn bach i orffen. Oes hoff air gyda ti yn Gymraeg? Mae gen i llawer a mae'n newid almost bob dydd. Ond ar hyn o bryd, mae chwyrlu gwgan yw fi hoff gair yn Gymraeg. It's just hilarious. Dewis da. Wel, diolch yn fawr am y sgwrs. Mae wedi bod yn hynod o ddiddorol a dwi'n edrych ymlaen at dy weld di yn chwarae mewn cyddorfa Rhywle yn Gymru. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Dwi yma pnawn yma fel rhan o cyfres Cefn Llwyfan Eisteddfod yr Urdd mewn partneriaeth gyda Dysgu Cymraeg a Celfyddydau Rhyngwladol Cymru. Dwi yma gyda Eli, sydd wedi dysgu Cymraeg a sy'n gweithio yn y Celfyddydau. Helo Eli, mae'n really nice cael ti yma a nice cwrdd â ti. Beth am i ni ddechrau gyda gofyn i ti tipyn bach am dy gefndir, o'r lle rwy ti'n dod, sut mae dy gyrfa di yn y Celfyddydau wedi dechrau? Felly, des I adre o Caerdydd ar ôl Mhrifysgol. So, es I Mhrifysgol Rhydychen I wneud Celf Gain, so Fine Art. A des I adre ar ôl hwn. A dwi wedi bod wneud gwaith celf yma a cymryd rhan yn arddangosfeydd yng Nghymru a rhannu fy ngwaith yn y byd celf digidol, I guess. Gwych. Pa fath o waith wyt ti'n wneud? So dwi defnyddio lot o ffilm a ffotografiaeth gyda ysgrifen a sort of cerddi, felly tipyn bach fel storytelling gyda lluniau. Mae'n swnio'n really cyffrous. Diolch. Wyt ti'n cael cyfle I ddefnyddio'r Gymraeg yn dy waith celf? So yn gorffennol, wnes I ddim defnyddio lot o Cymraeg o gwbl, ond nawr dwi'n trio I defnyddio Cymraeg pan dwi'n ysgrifennu, felly dwi'n hoffi
ysgrifennu cerddi defnyddio Cymraeg. O, hyfryd, ie. Mae'n swnio'n rili ddiddorol i cymysgu y cerddi gyda'r lluniau digidol ac ati. Ie, dwi'n hoffi'r syniad yna'n fawr. A ti wedi dysgu Cymraeg, ti eisiau deud tipyn bach am dy brofiad o ddysgu'r iaith? Felly dechreuais i dysgu ar ôl dod adre i Cymru. Dechreuais i cwrs mynediad, felly wneud dosbarthiadau noswaith, a wedyn pan yr cyfnod clo roedd yn dechrau, wnes i cwrs dwys, felly 6 wythnos a 6 neu 5 awr pob dydd jyst siarad a dysgu Cymraeg, and roedd yn really wych. Achos ro'n i'n furloughed, felly roedd yn just rhywbeth wych i wneud gyda fy'r amser spa. Oedd hynny'n cyfle neis i wneud ffrindiau newydd hefyd yn ystod y cyfnod clo? Yn bendant. Roedd yn really wych i siarad i pobl just bob dydd, a pobl o lleoedd hollol wahanol, Dubai, a Czech Republic, a lot o lleoedd wahanol, dim ond just dim ond Cymru, Mae hynny'n really ddiddorol i glywed bod y cyfnod clo a'r dysgu digidol wedi rhoi cyfle i bobl o draws y byd i ddysgu'r iaith yn haws na yn bywyd go iawn, yn gyfforol falle. Mae hynny'n wych. Dwi wedi cwrdd rhai o y pobl yn y byd go iawn nawr. Mae'n hyfryd i wneud ffrind go iawn just am wneud dosbarthiadau. Oh, gret. A ges di i ysgol yn Caerdydd, felly oedd na cyfle i ddysgu Cymraeg o gwbl yn yr ysgol? Felly, prifysgol neu ysgol? Yn yr ysgol? Yn ysgol. Wel, wnes i GCSE Cymraeg, ond a dweud y gwir, do'n i ddim yn hoffi astudio Cymraeg o gwbl pan ro'n i'n ifanc. Ro'n i'n eitha diflas, ond nawr dwi'n teimlo mwy cysylltu gyda yr iaith, a hefyd mae'r dosbarth yn mwy hwyl na pan ro'n i'n yn ysgol, felly be wnaeth newid dy feddwl te rhwng bod yn yr ysgol a ddim yn mwynhau a dod nôl o brifysgol a eisiau dysgu? Wel, pan es i prifysgol yn Lloegr, sylweddolais i? That doesn't sound right. I realised sut gymaint collais i Cymru, collais i diwylliant ar y pobl, ar y iaith. Mae'n eitha wahanol yn Lloegr. Mae ddim lot o sort of caru o'r gwlad fel mae yna yng Nghymru, if that makes sense. Ydy.
A ro'n i'n eisiau i teimlo mwy cysylltu gyda fy diwylliant pan gadawais i prifysgol, Mae hynny'n really ddiddorol. Ces i profiad tebyg iawn, really, gyda mynd i brifysgol yn Lloegr, a'r mwy o amser o'n i'n treulio yn Lloegr, y mwy o'n i eisiau dod nôl a byw fy mywyd trwy'r Gymraeg, really. Diddorol iawn. Be di dy gynlluniau nesaf di? Gynlluniau plan. Felly, so dwi wedi ffeindio dysgu Cymraeg just like almost life-changing. Felly, dwi eisiau i mynd i prifysgol i astudio Cymraeg a astudiaeth Celtaidd. Gobeithio yn Prifysgol Caerdydd. Gret, nes i'r cwrs na cwpl o flynyddoedd yn ôl. Mae'n adran hyfryd, mae'r staff yn wych, oedd yn profiad arbennig. Felly, mae hynny'n really hyfryd i glywed. Oes dati pynciau neu meysydd penodol hoffet ti astudio? Felly, dwi'n hoffi cerddi o lot. Felly, dwi eisiau i just gwybod mwy am hwn, ond really dwi'n hoffi like language acquisition a pethau fel hwn. Dwi eisiau i cysylltu diwylliant a language acquisition. Diddorol. Mae hynny'n swnio'n really cyffrous. Nes i ffindio bod y adran yn agored iawn i wneud pethau sy'n bach yn wahanol, bach yn arbrofol. Ces i gyfle i cyfuno o'n i'n astudio cerddi a barddoniaeth, ond trwy gyfrwng textiliau, neu gwaith textiliau hefyd. Felly, oedd na modd i mi cyfuno fy ngwaith textiliau a ysgrifennu creadigol. Oedd yn lot o hwyl. Felly, dwi'n credu bod y syniad o wneud language acquisition mewn ffordd sy'n cysylltu gyda'r celfyddydau yn really cyffrous. Mae'n syniad dda. Dwi eisiau i gweld dy waith, Diolch. Be di'r peth gorau sydd wedi dod allan o dy brofiad o ddysgu'r Cymraeg hyd yn hyn? Dwi ddim yn siŵr. Dwi wedi dod o hyd i lot o ffrindiau, if that makes sense. Ffrindiau newydd. A dwi'n teimlo fel mae hwn yn mae dysgu Cymraeg wedi bod gwych am fy iechyd meddwl. Mae'n creu lot mwy hyder yn fy hunan, achos dwi'n teimlo fel, I can learn Welsh, I can do anything. So ffrindiau a just teimlo mwy hyder, Mae hynny'n really nice i glywed. A agwedd really pwysig, dwi'n meddwl, yr agwedd am iechyd meddwl o ddysgu iaith. Mae hynny'n pwysig i ystyried. Un cwestiwn bach olaf te. Oes hoff air gyda ti? Hoff air? Dwi ddim yn siŵr o gwbl. Hoff air? Dwi'n cael mae lot o geiriau dwi'n hoffi gyda fi. Dwi'n hoffi biscuits, so dwi'n hoffi'r gair bisgedi. Just mae'n swnio'n really nice ar y
tongue, dwi ddim yn Yeah, gwybod. okay. A hefyd dwi wedi dysgu sut i rôl maes nawr, felly dwi'n hoffi unrhyw gair gyda a, felly, hiraeth, felly, O, hyfryd iawn. Yeah. unrhyw gair gyda ar, O, wel, mae hynny'n gret. Diolch yn fawr am y sgwrs. Mae wedi bod yn ddiddorol iawn i glywed am dy waith, a dwi'n edrych ymlaen yn fawr at gweld beth ti'n neud yn dy gradd meistr di a gyda dy waith celfyddydol yn y dyfodol. Diolch. Diolch yn fawr. Diolch i ti hefyd. Bore da, Judith Musker Turner a dwi yma gyda Aaron William-Davies. Shwmai, Aaron? Shwmai, Judith, ti'n iawn, diolch? Shwmai mynd? Good. Just trio gwneud y mwyaf allan o'r lockdown yn y bryd. Diolch yn fawr am dod i sgwrsio gyda fi heddiw. Felly, ni'n mynd i cael sgwrs bach am y profiad o dysgu Cymraeg a gweithio yn y Celfyddydau. Felly, wyt ti eisiau dechrau gyda dweud tipyn bach am dy gefndir di? Wrth gwrs. Tafas i lan yn y Rymni Valley, hanner o Rymni Valley, yn pentre bach o'r enw Bargoed. Mae'r ardal o Rymni Valley yn ardal eitha di-Gymraeg ar y cyfan, a gefais i fy magu gan teulu di-Gymraeg. So, o'n i ddim yn gallu siarad Cymraeg tan nath rhieni fi penderfynu hala fi i ysgol gynradd Cymraeg. Bod fi dal nes i gweithredu yn yr ysgol, yn y iaith, nes i ddim siarad lot o Gymraeg pan o'n i'n bach. So, oedd rhieni fi methu siarad, a o'n i ddim yn siarad lot yn yr ysgol chwaith heblaw. Bod ni yn y dosbarth a bod yr athrawon yn dweud bod ni'n gorfod siarad y iaith. Ond erbyn nawr, nes i dewis ar ôl lefelau A, nes i dewis astudio theatr a drama trwy gyfrwng y Gymraeg yn Caerdydd. Pa fath o profiad oedd ti yn yr ysgol? Yn yr ysgol, oedd yn rhywbeth bach yn wahanol, achos oedd fi a pob un o ffrindiau fi ddim yn dod o deuluoedd Gymraeg. Felly, ddim yn siarad e adre. Felly, pan oeddwn ni'n mynd i'r ysgol i siarad Cymraeg, oedd yn cael ei ystyried rhywbeth uncool, really, i siarad Cymraeg. Jyst yn cymdeithasu gyda'ch ffrindiau, yn lle bod y thrawn yn dweud bod mae'n rhaid i chi. So, os o o'n i wastad yn teimlo'n nerfus neu ddim yn hyderus gyda'r iaith o gwbl pan o'n i'n arddegwr, bod fi wedi bod yn ysgol am hen ddigon o flynyddoedd erbyn ni, ond bys ni ddim yn gweud bod ni'n hyderus yn siarad y iaith. Bys ni'n gweud bod ni'n rhugl, dwi'n gallu siarad Cymraeg, dwi'n deall popeth, ond o'n i ddim yn teimlo'n hyderus yn siarad e. Mae hynny'n problem mawr yndi, o ran, mae'n rhywbeth eitha cyffredin yn ysgolion, dwi'n meddwl bod yn enwedig lle mae rhan fwyaf y plant yn dod o teuluoedd di-Gymraeg, bod ni ddim o reidrwydd eisiau cymdeithasu yn y Gymraeg tir allan i'r dosbarth. Wyt ti'n meddwl bod y celfyddydau yn gallu helpu gyda hynny o gwbl? 100% ydy. Mae wedi helpu loads. Mae cael pan nes i dewis astudio drama jyst yn yr ysgol, oedd cael y siawns i berfformio yn y iaith Cymraeg a dysgu geiriau, dysgu monologau, a wneud pethau, jyst yn wneud i fi fwy hyderus ac o'n i'n gorfod wneud e ar lwyfan o flaen cynulleidfa. Wedi codi hyder fi gyda iaith loads hyd yn oed cyn i fi fynd i brifysgol i astudio trwy gyfrwng y Gymraeg. So mae'n helpu cael y hyder o siarad y iaith o flaen pobl, lle byddwch chi ddim fel arfer yn helpu llawer. Dwi'n cofio, herwydd ces i profiad tebyg o ran es i ysgol gynradd iaith Saesneg a wedyn ni ysgol Gymraeg, ysgol uwchradd dwyieithog. Dwi'n cofio mynd i wylio sioeau trwy'r Gymraeg a y profiad yna o cael profi'r celfyddydau trwy'r Gymraeg oedd rhyw fath o ddrws i fi allu dechrau
cael profiadau cymdeithasol tro Gymraeg mewn ffordd, a ynghyd â profiadau celfyddydol. Yn ogystal â gwaith actio, pan dwi ddim yn gweithio yn actio, yn enwedig dros y lockdown, achos oedd ddim lot o actio yn digwydd, dwi'n dysgu plant bach fel arfer, a fi dysgu eitha lot fel ysgolion gynradd. A ers mis Medi hyd at mis Ionawr yma, o'n i'n gweithio mewn uned iaith a dysgu plant aliad Cymraeg. So fel ti, plant o ddim wedi cael addysg Cymraeg yn ysgol gynradd, ac bynnag reswm maen nhw'n gorfod mynd i astudio mewn ysgol Cymraeg. So o'n i'n rhoi nhw fel crash course pobl o misoedd i ddysgu'r Cymraeg iddyn nhw cyn iddyn nhw allu mynd mewn i'r ysgol yn iawn, ti'n mo? A yn wythnosol, oedden ni'n gwneud pwynt i gael nhw lan a gael nhw actio gyda scripts o blaen bawb, o leia 2 neu 3 waith yr wythnos. Yn codi hyder y iaith. A dwi'n gweld y wahaniaeth yn gyflym pan maen nhw'n gwneud sy'n a bod nhw'n hapus y ffordd maen nhw'n actio, y ffordd maen nhw'n perfformio. Mae'r iaith jyst yn dod heb bod nhw'n meddwl amdano fe wedyn. Mae hynny'n really bwysig yndi. Ac oedd ysgol gynradd fi oedd y dysgu'n cael trwy gyfer yn y Saesneg, oedd ni dal yn gwneud lot gyda Eisteddfod yr Urdd, felly o'n i dal yn perfformio trwy'r Gymraeg cyn i mi allu deall y iaith. Mae'n gwybod na, fel ysgolion Saesneg mewn Eisteddfod, mae'n cool. Felly mae'n rhywbeth fyna hefyd am bod pobl yn gallu cymryd rhan yn y diwylliant. Ac yn y iaith, hyd yn oed os dyn ni ddim yn siarad fe o reidrwydd. Byddwch chi'n faint ydych chi'n gwybod am y iaith wrth perfformio. Dwi'n Sbaeneg yn un y bryd fyd, a wrth ni'n gorfod darllen scripts Sbaeneg, a gorfod wneud o flan pawb. Dwi'n sylweddoli bod fi'n gwybod pethau, ond i ddim yn gwybod bod fi'n gwybod, ti'n mo? Mae'r cyfryngau a cael perfformio rhywbeth yn y iaith yn codi hyder loads i'n meddwl. Felly, a wedyn, sut profiad oedd hi mynd i brifysgol wedyn a astudio trwy gyfrwng y Gymraeg? Roedd hwnna, dyna lle nath safon fy iaith codi. Fel wedes i, diwrnod cynta, oedd fi a 2 ffrind oedd da fi, athyn ni o Cwmrymni i astudio trwy gyfrwng y Gymraeg yn Caerdydd. A ni'n cofio y trion yn un edrych ar ein gilydd ar y diwrnod cyntaf pan nath pawb yn dechrau cyflwyno'n hunain, a ni'n just fel, god, mae iaith nhw yn amazing. A dyn ni'n mynd i swnio fel cavemen drws nesaf i ddweud. Nath nhw ddim, ar ôl, wrth defnyddio fe mwy a mwy a mwy, mae jyst yn dod, a mae erioed o'n i'n gweithio yn ystod y dydd yng Nghymraeg. A tro cynta erioed, o'n i'n mynd adre a chymdeithasu gyda ffrindiau yn Cymraeg. A oedd yna byth erioed wedi digwydd o'r blaen. So pobl yn texto fi yn Cymraeg, o'n i'n mynd mas ar noson mas a siarad Cymraeg fyna. A mae jyst yn dod, y mwyaf chi'n defnyddio fe, y mwyaf mae'n dod. Yn sicr mae defnyddio fe di'r peth pwysig yndi. A mae safon yn mynd i codi, dych chi'n dod a arfer a... Chos mae'n amlwg, fi'n siŵr bod fi wedi camdreiglo yn barod, ond mae fe'n digwydd. Ond mae fe'n bwysig jyst bod yn ymwybodol o'r hyn sy'n mynd ymlaen, a wedyn chi'n gallu gwella, chi'n gwella wrth siarad a wedyn hefyd byddwch chi'n dod i arfer a tafodiaethau gwahanol, pobl sy'n dod o lefydd gwahanol yn Cymru, a mae hwnna, ni'n cofio geiriau, pobl yn dweud geiriau wrthau, dwi erioed wedi clywed o'r blaen yn Cymraeg. A ni arno ni, ti ddim yn gwybod y gair yna? Na, ti ddim yn dweud efo yn y de, ti'n mo? Pethau sydd ar goll yn fy ngeirfa i fel arfer ydy pethau fel anifeiliaid neu bwydydd, pethau ti'n dysgu pan ti'n fach iawn, oherwydd nes i colli'r rhan na o'r addysg. Dwi'n dal yn dysgu rhai geiriau newydd. Mae'n
sut dyn ni'n dechrau yn yr uned iaith, dyn ni'n dechrau bant gyda stwff fel yna. A wedyn, dyn ni'n mynd ati siarad a trafod. Ie. Sorry. Mae yna rai geiriau fel llysiau a geiriau anifeiliaid, o'n i fel, sorry, di clywed yna. Byddwch chi'n angofio, chi'n gweud y sprouts yn lle ysgewyll yn rhywbeth fan ato. Ie. A sut be nes di ar ôl prifysgol te? Sut wnaeth dy gradd arwain ymlaen at dy yrfa di? Wel, oedd y cwrs fi yn arbennig o dda, achos, fel maes ni'n astudio trwy gyfrwng Gymraeg, oedden nhw'n annog ni i fynd i weld cymaint o theatr Cymraeg o'n i'n gallu, so wnaethon ni a ni'n cael mynd, so yna'n profiad arbennig. A wedyn, oedden ni lot o workshops o pobl yn y theatr Cymraeg yn dod mewn i weithio gyda ni am y diwrnod, bethau nhw'n rhywbeth i wneud gyda physical theatre neu cyfarwyddwr yn gweithio i'r cwmni yma, neu cyfarwyddwr yn gweithio i'r cwmni yma. Oedden nhw'n dod mewn i roi ni just yn mold o'n i yn barod am theatr Cymraeg, really. So erbyn i ni gorffen y cwrs, o'n i'n primed and ready. A naeth Jeremy Turner, sef cyfarwyddwr artistig Cwmni Arad Goch, dod i weld sioe olaf fi yn Mhrifysgol a gofyn i fi bod yn rhan o sioe newydd cwbl o fisoedd ar ôl i mi raddio. So, cychwynnodd really, so o fyna, ac ers ni, mae bron pob swydd dwi erioed i cael. Petai nhw'n actio, neu just yn rhywbeth dwi'n neud, on the side, fath o beth, pob swydd dwi erioed wedi cael wedi helpu fi achos bod yn dweud bod fi'n rhaglen siarad iaith Cymraeg. Bron pob un. Felly mae'n really wedi siapo dy yrfa di? Ydy, 100%. Dwi ddim yn gwybod lle byddai heb y iaith ar hyn o bryd, wir. Achos, o'n i'n diwedd lefel A, o'n i'n meddwl astudio yn Saesneg. Achos dwi'n siarad, dwi'n lot mwy hyderus yn siarad y Saesneg, wenu, yr essays ma yn Cymraeg, jyst yn rhoi pen tosi fi'n barod. Ond byddwch chi'n pigo fe lan a, y penderfyniad gorau dwi erioed wedi wneud wrth edrych nôl nawr. Dwi wedi gweithio yn y gyrfa theatr Cymraeg ers tua 6-7 mlynedd nawr. A dwi wir ddim yn siŵr beth fyddai'n wneud heb y iaith. Mae hynny'n gret. Oed ti'n meddwl bod yna digon o gyfleoedd i actorion ac i artistiaid yn y Gymraeg? Oes, mae yna hen ddigon, ond mae yna wastad le i wella, yn amlwg, achos mae y niferoedd o bobl yn y wlad sy'n siarad y iaith yn cynyddu, a mae fe'n cynyddu pob, a mae dyn nhw pobl o wledydd eraill yn dod i ddysgu Cymraeg wedyn sy'n erioed wedi digwydd o'r blaen. O'n i'n dysgu plant bach oedd hefyd yn astudio Arabaidd yn ogystal â Cymraeg a Saesneg. So mae yna cenhedlaeth newydd o bob math o bobl nid jyst o reidrwydd yn dod o'r wlad ma yn dysgu'r iaith sydd yn peth gret, fi'n meddwl. So, wrth feddwl am gyfleoedd, mae yna lot o gyfleoedd ar hyn o bryd, ond wrth feddwl bod mae niferoedd o bobl sy'n mynd i siarad y iaith Cymraeg yn mynd i gynyddu, so mae yna wastad le i wella mwy o stwff i ddod, a mae fe'n mynd i ddigwydd, fi'n meddwl. Mae hynny'n bwynt really bwysig bod ni angen edrych at y dyfodol yn nid jyst ar beth sydd gyda ni ar hyn o bryd. Mae Cyngor y Celfyddydau wedi comisiynu adroddiad gan Elinor Robert yn ddiweddar am darpariaeth celfyddydol trwy'r Gymraeg yn Gymru. A un o'r awgrymiadau bod angen datblygu mwy o llwybrau creadigol i artistiaid i datblygu gyfarwydd trwy'r Gymraeg yn Gymru. Felly mae'n rhywbeth sy'n fyw iawn ar hyn o bryd, dwi'n meddwl. Mae hynny'n anhygoel. Mae fe'n bwysig. Fel wedys i, os maen nhw am dysgu iaith a cyfleoedd yn y iaith Gymraeg, does dim byd well na'r Celfyddydau yn teimlo. Be fysa ti'n deud ydy'r
Oes yna her wedi bod? Be di'r her mwyaf wedi bod yn dy brofiad di? Mae heriau wedi bod. Ar y cyfan, mae pethau wedi bod yn positif. Ond mae'r acen cymoedd o le fi'n dod o. Weithiau gyda'r fel rhywbeth bach yn second class, achos mae'n ardal di-Gymraeg. So, nid consciously, ond unconsciously, dwi wedi newid tym bach o'r ffordd dwi'n siarad y iaith Gymraeg. Symud bach. So mae hwnna wedi bod yn her ar y degau. Mae pethau fel, os chi'n mynd rhywun clyweliad a maen nhw'n rhoi chi sgript newydd ar y spot, fel mae lot o clyweliadau yn neud, so, just darllen dros y scene yma, give yourself 2 minutes, a byddwn ni'n ôl yn neud hwn. Weithiau, i ddysgwr Cymraeg, sydd ddim yn iaith cynta, mae hwnna yn challenge mawr. Fi wedi dod mas o ystafelloedd yn meddwl bod fi wedi gwneud job yn awful, achos o'n i'n ffocysu ar y iaith rhy gymaint yn lle ffocysu ar yr act. Ond, fel wedes i ar y cyfan, mae'n lot, dwi ddim yn digwydd lot. Fel wedes i, wrth y mwyaf dwi'n gweithredu yn mynd lawr y gyrfa yma, mae'r safon fy iaith i'n wella, dwi wedi dod i arfer gyda tafodiaethau gwahanol. Tuag at hyd yn oed at nawr fi'n meddwl fi'n gallu gwneud acenion wahanol yn y Cymraeg. So nawr, mae hwnna'n peth masif. Ie, waw. Feddwl bod o'n i'n stryglo i siarad pan o'n i'n arddegwr. Ie. Be fysa ti'n deud i rywun sy'n ystyried sy'n ar y tro bwynt na o fedru astudio yn y Gymraeg neu'r Saesneg a sydd ddim yn teimlo'n hyderus? O brofiad fi, os ydych chi'n bwriadu gweithio o gwbl yng Nghymru, a hyd yn oed os ti ddim, os ti jyst am fynd i gael ail iaith, mae popeth fi erioed wedi wneud, byddech chi o'n fantais dros pawb arall os ydych chi am siarad y iaith Cymraeg. Mae fe mor bwysig. Dwi ddim jyst yn sôn am pethau yn y diwydiant fi o ran y celfyddydau, dwi'n sôn am bob diwydiant. So, mae chwaer fi'n gweithio i'r cyngor, mae brawd fi'n gweithio i busnesau preifat yng Nghymru. A popeth yn ei erioed wedi helpu achos bod ni'n gallu siarad y iaith Cymraeg. Os ydych chi am gweithio yn y dyfodol yn y gwlad yma, mae fe'n mantais mawr i allu siarad Cymraeg. A dyn ni fel pobl sy'n siarad Cymraeg yn croesawgar iawn o bobl sydd yn ymdrechu i drio siarad y iaith Cymraeg. Bon mynd. So nawr, dyn ni, mae'r holl pride yma sydd ydyn ni mor o hyd, mae gweld pobl wahanol yn eisiau da'r awydd i eisiau dysgu a maen nhw eisiau ymdrechu i siarad iaith Cymraeg. Mae'n gwych iddyn ni glywed. So, dyn ni'n holl o groesawgar a hynny, a os ydych chi am wneud yn y dyfodol, does dim mantais mwy allwch chi cael ar unrhyw sydd na bod yn treigl yn siarad y iaith Cymraeg. Ie, mae hynny'n gret. Dwi wedi cofio fel ni eisiau gofyn. Wyt ti dal yn ystyried dy hun yn ddysgwr? Sut wyt ti'n teimlo am y label na? Question interesting. Ydw. Achos y label, dwi'n treigl yn siarad y iaith Cymraeg. Heblaw bod pobl yn gofyn, does dim rhaid i mi'n weid. Achos bydd pawb cymryd bod fi'n gallu siarad Cymraeg. Ond eto, dwi ddim eisiau anghofio o ble ddes i dod fan hyn, achos mae'n bwysig. A wedyn allai pasio ymlaen yr hyn y brofiad ges i ddysgwyr eraill yn y wlad. So dwi dal yn gael, achos nes i dysgu, dwi ddim bellach, os ni ddim yn gweud, ail iaith sy'n ni'n gweud, achos dwi'n gweud, dwi'n gallu siarad Saesneg yn treigl, dwi'n gallu siarad Cymraeg yn treigl, ond mae gen i well Saesneg na sydd gen i yn y Cymraeg, a dyna'r unig peth da fi nawr. Ond dwi beth eisiau anghofio be nes i ac o ble ddath i dod lle dwi yn gyda'r iaith ar hyn o bryd. Achos mae'n bwysig cofio, mae'n bwysig
pasio ymlaen a helpu pobl sydd yn mynd trwy'r un proses, a fel wneud yn dysgu ail iaith i arddegwyr bach nawr. Ateb da iawn. Dwi'n credu bod dwi'n teimlo'n eitha tebyg am hynny. Yeah. Wel, nawn ni adael fe fyna, ond diolch yn fawr am y sgwrs. Mae wedi bod yn hynod ddiddorol siarad gyda ti. Gyda hope. Diolch yn fawr.